Plattdüütsch-Engelsch, en Vergliek. An Anfang geev dat dat Westgermaansch. Von 5. bet 12. Johrhunnert is Ooltengelsch snackt worrn un dor is hüüt Engelsch ut worrn. Von 9. bet 16. Johrhunnert is eerst Ooltsassisch un denn Middelnedderdüütsch snackt worrn. Un dor is bet hüüt Platt ut worrn. De Spraken Engelsch un Nedderdüütsch gaht op de Dialekten vun de Angeln un de Sassen trüch. In dat 5. un 6. Johrhunnert sünd se ut dat hütige Sleswig-Holsteen na de britschen Inseln utwannert. Dorüm hebbt Engelsch un Nedderdüütsch vele lieke Wöör un Formen. Bavento hebbt welke plattdüütsche Wöör dörch Hannelskontakten in dat Middelöller ehren Weg in de engelsche Spraak funnen. To'n Bispeel smuggler, Smuggler, cranberry, Kornbeer, freight, Fracht, un stockfish, Stockfisch. Platt un Engelsch hebbt den sülvigen Luutstand. Wöör mit P, T, K hebbt sik in't Hoochdüütsche wiederentwickelt to Wöör mit Pf, Z un Ch. Hier en poor Bispelen. Engelsch apple, plattdüütsch Appel, hoochdüütsch Apfel. Engelsch open, plattdüütsch apen, hoochdüütsch offen. Engelsch tin, plattdüütsch ok Tinn un hoochdüütsch Zinn. Op Engelsch heet dat eat, op Plattdüütsch heet dat eten un op Hoochdüütsch essen. Op Engelsch is dat cook, op Plattdüütsch kaken un hoochdüütsch kochen. Un Engelsch is do dat plattdüütsche doon un dat hoochdüütsche tun. Generell kann een seggen, in't Engelsche un Nedderdüütsche gifft dat in de Sätze mehr Verben, wo dat Hoochdüütsche geern Substantive bruken deit. To'n Bispeel en hoochdüütsches Woort as Elterndemonstration wöör dat in beide annern Spraken nich geven. Op Plattdüütsch wören dat de Öllern, de demonstreren wüllt, un op Engelsch sünd dat the parents who want to demonstrate. Man verscheden sünd Engelsch un Plattdüütsch ok to'n Bispeel bi den Opbo von Sätze. Wenn mal wat utseggt warrn schall, heet dat op Plattdüütsch: Dat gröne Schipp höört Peter to. Op Engelsch is dat: The green ship belongs to Peter. Un schall wat fraagt warrn, denn heet dat op Plattdüütsch: Drinkt de lütte Buttjer Melk? Un op Engelsch: Does the little rascal drink milk? So, nu weetst du, wo Plattdüütsch un Engelsch ähnlich sünd oder ok en lütten beten verscheden. Engelsch un Platt vergleken hett Eva C. Lehment, Studentin an de Uni Kiel. Ropkeken worrn is bi de Christian-Albrechts-Universität in Kiel un von den Plattexperten Johann Martin Frahm. Groot Dank geiht an de Carl-Toepfer-Stiftung in Hamborg un dat Lännerzentrum för Nedderdüütsch in Bremen dankt för de Förderung dörch de Beopdraagte von de Bundesregeren för Kultur un Medien. De Infografiken kann sik jedeen ankieken, rünnerladen un utdrucken op www.lzn-bremen.de. Kiek mal in.